Good compañeros, estamos en Genshin Impact. Vamos a hacer el evento de la bandurria. No es una bandurria, es que no sé qué instrumento es exactamente. Un laúd creo que es, puede ser. ¿Podemos leerlo? Mandolina floral, mandolina. Vamos a llamarlo bandurria, ¿vale? Me gusta bandurria. Básicamente tenemos un evento de música. Vamos a darle a navegar. No sé muy bien dónde hay que ir, pero sé que han cambiado un poco el sistema en el que... Bueno, por ahí es para acá. El sistema de uso de los instrumentos y tal no es igual que el del evento de las flores, según parece. Han metido cosas nuevas como de mantener y pulsar más rápido y tal, y mover de un lado para otro. Muy rollo Osu, ¿vale? Pero eso, lo han actualizado un poquitín. Vamos a ver qué tal va. A ver si no se me mueren los dedos o algo así, ¿vale? Estoy en PC, ahora mismo es posible que si estáis jugando en móvil os sea más fácil o muchísimo más difícil, ¿vale? No quiero decir, no quiero hablar sobre consola porque, bueno, no sé qué esperar, sinceramente. Vale, hay que ir a el primer oficial, Yuza, no sé quién es, vamos para allá. No veo a nadie concreto, me tickereará la misión al... A ver. ¿Hola? Sí, me triggerá la misión. Oh, lol, esto está doblado, ¿te conozco? No me suena, la verdad. Sí. Ah, este es parte de la tripulación de Beidou, lol, vale. Ok, hola. Sí, nuestro amigo de toda la vida. ¿Necesitas ayuda con algo? Vale. Bueno, sí. Kazuha se iba a quedar con Bei durante un tiempo, pero pensaba que aún seguía en Inazuma él. No lo sabía que había venido de vuelta, pero ok. Bueno, después de lo que pasó, le pudo reavivar la visión, ¿no? Al fin y al cabo. Sofisticado, excéntrico. A ver, pudo entregarle la visión a su colega después de muerto, presentar sus respetos, eso que no sé hablar, y consiguió ver que era posible revivir una visión. Así que me imagino que estaría contento, así en general. No iba a poder devolver la vida a su colega, ¿no? A su maestro, pero aún así, este fue un buen outcome, ¿no? Excéntrico. Vale. Lo mejor sería ir a Mondstadt entonces, ¿no? ¡Oh, qué bonito! Quiere verme de nuevo para estudiar poesía o algo. ¿Que tiene algún problema? Vale. Sí, como alimentar palomas. Claro, hay que ganarse el pan, hombre. Le caemos bien a Beidou, ya lo sabemos. Venga. Ok. Venga, hasta luego. Me gusta este tío, me ha gustado la voz que le han puesto también. Es buena onda, no lo recordaba. Para nada, pero oye, me cae bien, es un buen chaval. Vale, pues seguramente quiera... Vamos a hacer una suposición. Yo creo que lo que Kazuha quiere es que cojamos la bandurria, ¿vale? Nos la va a dar él y nos va a pedir que vayamos investigando las distintas perspectivas de diferentes personas de Liyue o Mondstadt para ver si compone una canción o algo así, o poesía nueva, ¿vale? Alguna cosa así chachi, ¿vale? Vamos a ver si es así.
¿Qué tal, coleguita? Mira quién traigo. Para pegarse un sustito. ¡Buh! Ah, vale. Venga, cuéntame. Se le escucha diferente a este. Tiene la garganta ronca como yo. Habla en verso por completo, ¿no? Ok, te ves muy relajado, parece que te estás divirtiendo. Literal, tal cual así, exactamente así. The events of Inazuma are behind me, and no longer linger on my mind. Now I return to Liyue. It is the natural time to explore all the verses and melodies that arise from this land. As to the matter requiring your assistance, there was none to begin with. Unfortunately, you are too late for that, because now there is. Madre mía, mira tú qué bien. O sea, antes solo quería hablar con nosotros, pero ahora de casualidad... Ok. Ahí, haciendo las preguntas correctas. Está como super mellow. Está súper mellow. Ha estado fumándose las setas, no comiéndoselas. Por una manzana, perdón. Se le ve el hilo por aquí, es verdad que parece que está roto. Creo que tu instrumento está roto. More to the point, however, it has a certain special ability. I acquired this anonymous ancient zither from an abandoned cave dwelling as I was exploring the mountains. Por una cueva. When I first found it, it was old, but intact. The sight of it inspired me, and suddenly I found myself strumming. To my surprise, as soon as the melody began, my mind began to drift, and I could hear the sound of someone playing along with me. Somehow, it all felt so familiar. Ok. A ver, ahora mismo estoy con Paimon, ¿vale? Sí que parece que se ha fumado algo gordo, ¿eh? A ver, la bandurria está flotando. That's when I finally started to inspect my surroundings properly. As expected, it was a place full of mystery. The cave was overrun with weeds, so I imagine the owner Con weed está y se la fumó. The table and chair were spotless and gave off a fine and delicate fragrance. Even the ever-present sound of the wind fell silent in that place. It was quite miraculous. I can only assume that it must have been the treasure trove of a fabled Liyue Adeptus. Wow, so this instrument is an Adeptus treasure? ¡Anda! Es como si todas las cosas antiguas fuesen reliquias de los antiguos. En fin. And after it was over, I thought to myself, I simply must share this with a friend. But in Oh. the end, besides Captain Beidou, you are the only friend I have. I doubt this would interest Beidou in the least, so I decided to invite you to share this experience. ¡Oh, qué bonito! Somos amigos, por cierto, lo ha dicho ahí, no hemos dicho nada. Unfortunately, the ancient zither broke before you arrived. The fault is my own. I've been taking it everywhere with me. And Esa... playing it too often. ¿Cómo se va a romper así de usarla mucho? Can Adepti treasures break in the end? If eternity lies out of reach, even for the mighty Electro Archon herself, then it is all the more elusive for everything else. Uh-oh. Well, please be super duper careful with their Serenity Pot. Eso no me lo esperaba, LOL. Ha mencionado la tetera. Vale. Nation than anything else. No sé qué dirá si no tenemos tetera The ahí. instrument has dissipated with the passage of time. All we need to do is find the right material
and we can awaken it once again. Vale, ¿y cuál es el material adecuado? Correctly, the material in question should be the glaze lily. ¿Y dónde escuchaste eso? Los lirios de cristal son súper carísimos, por cierto, en Liyue. A pesar de que están por todos lados. The wind carries with it the whispers of everything that resides in the world. And I am attuned to some of what they say. So I'm Ok. privy to a few fragments of this ancient zither's history. Go on. I'll wait here for you. You Tengo have a sample varios, of ¿eh? Liyue Harbor. I'm sure this should be well within your ability to handle. Tengo bastantes, creo, pero no sé muy bien cuántos quiere. Lirios de cristal. Aparte de que podéis comprarlos por un precio súper desolvidado, los tenéis por aquí, por el de esto de Liyue, ¿vale? La mierda esta de por aquí, ¿vale? Hay varios lirios de cristal. Y en Chinsé, ¿vale? Por el laguito esto, ¿vale? Por las cositas estas de aquí donde hay agua, ¿vale? Ahí hay lirios de cristal también. Bastantes, ¿vale? A ver cuántos me ha pedido. You've returned. Even before the wind could bring tidings of your Literal, no me progress. moví yo. This is quite astonishing. How did you achieve it? Las tenía de antes. Maybe he's got a few more tricks up his sleeve than you thought. ¿Con esto es Let suficiente? me see. Me pide 3, lol, y tengo 230. Venga, tomad por culo. Creo que en la esta de Liyue hay suficientes, ¿eh? No os calentéis mucho la cabeza yendo a Chinsé. O sea, creo que en Liyue ya hay. Good. These are fine 238. specimens. There will be plenty. If we extract the juices and apply them to the body of the instrument, it should awaken from its present slumber. Vale. Repara la mandolina con líneas de cristal. Ah, mira, como nuevo. It is. That familiar feeling. It's awoken. Seguro que no te has fumado nada, Kazuha, es que me estás preocupando un poco. Come, try it for yourself. ¿Qué quieres decir con todo tuyo? ¿Me la vas a dar para mí? Can a poet not be forthright in expression? Then let me rephrase. This instrument is my gift unto you. Oh. I came back to Liyue to listen to what this region of the world has to say. In these vast and ancient lands watched over by the Geo-Archon, there are countless soft voices to be heard. This gives me all the satisfaction I desire. Of course, should there come a day when you wish to part with this instrument, I will come to collect it. But I hope that day will never come. Vale. ¿Es una opción de verdad este? Tipo, que de verdad podemos devolverle el instrumento. Ok, o sea, Well, curioso, no My supongo. onward journey beckons. What is the customary Liyue saying at moments like this? Ah, yes. We will meet again. Esto lo dijo la última vez también, ¿verdad? Sí. We will meet again. Ok, tenemos la misión, que ya está completada, y se nos ha desbloqueado algo diferente. Repertorio. Tengo entendido que se nos va a desbloquear diferentes canciones de diferentes personajes, ¿no? Y no sé muy bien dónde, porque digo, yo le puedo dar aquí a tocar, pero vamos a encontrarnos aquí con Zhongli, que es el que aparecía en la foto, porque eso puede ser curioso, ¿no? Espérate, vamos a ir para allá. Quiero hacer por lo menos una, ¿vale? No creo que haga todos los días, porque sinceramente no estoy yo preparado mentalmente para esto, pero si hay alguna misión, eso sí quiero hacerlo, ¿vale? Para allá. No te deja teletransportarte a los simbolitos estos como en otras misiones, ¿no? Como en las de los portales y tal, ¿no? Porque hay dominios, pero bueno, tampoco pasa nada, se acerca. Se ve una lucecilla, pero no se ve a Zhongli, a ver. Mira, este es el árbol somete dragones. Ya hemos estado aquí antes, pero se ve tan increíble como siempre. Pero vamos a tocar la mandolina aquí. Quién sabe, quizás sintamos que alguien toca junto a nosotros, como decía Kaz. ¡Ah! No viene de verdad. Es solo el sentimiento. Vale. Vamos a tocar la song de... Ahí está. Vamos a ver si no lo hago mal. Quiero intentar callarme un poco, ¿vale? Esto es lo que yo había visto. Que ahora se pueden sostener las notas. No sé cuándo hay que soltar, pero... Porque parece que te dejan bastante tiempo para hacerlo.
Se puede hacer con el ratón también, por cierto, ¿eh? Si veis que hay alguna en la que se hace fácil usando el ratón en vez de teclado, lo fallaba. Sí, hay que sostener hasta que te deja el este. Ok. Ahora está tocando él, porque es un dueto. Quiero probar con usar el ratón, venga. Dan bastante racha con las cosas estos. Oh, vale. Necesito dos manos, parece ser, para esa. Pues tiene toda la pinta que no voy a poder hacer las de alto nivel con ratón, ¿eh? Por lo menos yo. Posiblemente alguno que tenga unos dedos mágicos. Sí, yo no. Ok. Dulcem. Vamos a salir. A ver cuál es el repertorio de premio. Obviamente no me voy a poner ahora a hacerlo todo aquí, ¿no? Pero recompensa de la puntuación. Vale. O sea, las primos son relativamente fáciles de conseguir. Ya habéis visto que he fallado un par y hemos pillado las primos automáticamente. Ok, solo tenemos que hacerlo en fácil. No me dice el premio de todos ellos. Tipo, si yo vengo aquí, recompensa de la puntuación. La mandolina para siempre, ahí está. Con hacerlo, la mandolina nos la da. ¿Qué más premios hay? Este tiene primos. Nada, la única diferencia es que la mandolina nos la dan al final del todo. Vale. La bandurria, perdón. Que lo he dicho mal a la primera y he dicho que lo iba a decir al mal todas las demás. Y no lo he hecho. Vale. Pues si os gusta tocar música, ¿vale? Como en el evento de las flores, esto es lo vuestro. Esto es lo que vais a estar invirtiéndole tiempo y tal. Y al final, igual que en el evento anterior, la podéis tener y podéis tocar con ella. Si no llegasteis a hacerlo en el evento, ¿vale? Podéis comprar la lira, ¿vale? Podéis comprarla en Mondstadt. Uy, perdón. Vale, vamos a ir aquí. Podéis comprarla en Mondstadt por 150 mora, normal y corriente, ¿vale? Y así la podéis usar para tocar. Obviamente la bandurria tendrá un sonido diferente a la lira, ¿eh? Que yo, como no sé tocarla, pues no voy a romper ahora del todo este. Pero bueno, espero que os haya gustado, espero que os haya servido. Y eso, si queréis la lira, id a Mallory, ¿vale? En Mondstadt, por aquí. Vale, que yo voy a condensar resina, por eso he venido, ¿vale? Pero esa de allí, esa chavala de aquí, os vende la lira, si la queréis ahora mismo, ¿vale? Simplemente venís aquí a los souvenirs especiales y la podéis comprar. No sé si a mí me deja. ¿Puedo tener dos? No, solo puedo tener una, ¿eh? Ok, eso, si no la habéis conseguido en el evento, ahora podéis conseguirla. Es posible que vayan a añadir más de otros eventos también. Vale. Chao. Aquí, a condensar, que es importante. Bye.